Haimena ze tingchua mai, I Ahuingkuame, mai gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka ge haimena ze kelum. Mai kepeikeu zie 20 kum 2023. Kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam, Zeme mangka, I ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai, paulia gai de ra de lei. Anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM tewrailangbe peu Pandit Jawaharlal Nehru Japan kedei Hiroshima tat lube chângge chunage anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister tew ze bambe peu PM Narendra Modi zimai ge Japan kedei Hiroshima ngkeu chang gai de lei ze kacheu lei. Japan kedei Hiroshima Nagasaki ge kum 945 kum ge kedeireime kechu ze pakenabe herei kedibe tewbe ge America deitime ne Japan kedei Hiroshima Nagasaki ge bomb sialang zai dilangbe atom bomb to gaibe gene bena kekieme zai ziemmena kekieme penui keringbe ngga gai di de lei. Chibe ziegene chuna ria kechangbe du Japan kedeime je America kedei deitime peireige penui lungtew zai penui ra ze du ta de lei ze kacheu lei. Chunage Japan kedei ge G7 summit ntau kanduibe zai meeting tew rabe ge America kedei gu rezie depepeu Joe Biden Japan kedei wangkeu gaibe ge anui gumbe publicme ne Japan kedei ge zai Hiroshima Nagasaki ge bomb kedibe Americame ne tu gaibe be ziegene penui lung i mak petak ze tewlia ze protest ze du tew gai de lei ze sa lei. Japan kedei ge chunage G7 gu ntau kanduibe meeting bambe ge anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi chige langchum ne bam gai gu lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi Japan kedei Hiroshima ngkeu chang gai dadege ziemmena kekieme ne pechu ze hegui kuâ ze i ne ze bam kuâ de lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei ge bank ibe SBI, State Bank of India ne Paytm chu ze pekang tei ntip gai lu ze credit card ze launch ze tewpat gai de lei ze kacheu lei. Zai nang chu Paytm SBI credit card ge ze misuangga ze pelap pegi ze du ngau gu lei ze kacheu lei. Nang ne Paytm SBI credit card gene train ticket zai flight ticket zai chirun mak ze film pi ra cinema ge kachang du nang ne ticket tewbe ge nang chu 3% cashback ze ngau dai gu lei ze sa lei. Zai chirun mak ze nang ne merua poine ramme chi Paytm SBI credit card gene nang ne lu dezai na nang chu 2% cashback ze ngau dai gu zai chize sau lu ze nang ne kechâk rangkâng lupat lu gutbe ge du tew dezai na ne nang chu 1% ze cashback ze ngau dai gu lei ze sa lei. Aibe lam ge Paytm gu founder ne hesam ze peinchi chiak ze pei gai de lei ze kacheu lei. Assam State Dima Hasao District ge anui haimena chi ra zai nting ra Haflong benai Mahur ge chunage kebak zi ze bizua ze bambe ze anui haimena lutew mak leu ne i leibe ze chitau gai de lei. Pelam zane chunage Haflong benai Mahur ge kebak riambe ze mâ du i sua makbe ziegene kebak zi ze luitew mak leu ne i lei. Nang ne chize luitew dizai nane nang pum ge herarit kesia kesiabe ndat dau duibe ziegene aibe kebak zi du ze anui chang dui tane luitew mak leu ne i leibe ze haimena suge chitau gai de lei. Zai haimena nting ra zai chi ra hanggene du anui aibe video ze kat kat talamme teitat chang gai zai share de du tew chang gai laube ze haimena suge chitau gai zai kiam gai de lei. Chuna ting ge ziemmena kekieme SBI, State Bank of India du ze teikangkibe ziegene anui haimena chi ra zai nting ra. Chuna ting ge cyberme zai chu keduime ki kesang dibe ziegene mi gu phone ge SMS, nang gu account block de lei, nang gu account ze blockbe ze lupat dai ra hangge aibe gu link ge ze gu kai lau, aibe ramme metai ge SMS wangbe ge ze anui gut mak leu ne i leibe ze ningnui haimena suge chitau gai de lei. Pelam zane chigene chunage cyberme zai chu keduime ze mi gu bank account ge ndaiki ga ze kechâk rangkâng bammibe ze penui gu account ge transfer tat ra hanggene aigume message kesia kesiabe ramme lang ze lamui lei ze kacheu lei. Chibe ziegene anui haimena SBI, State Bank of India gu bank account teime leine mâ nting chi mak zie ze nting ra de lei. Namai kepeikeu zi 20 kum 2023 kam mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mangka ne aigene lui ge ra de lei. Ningnui haimename ne tingnaimikpui nsangne pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei.